Sungai Rajang menjanjikan pemandangan yang luar biasa di wilayah tengah negeri Sarawak. Merupakan sungai yang terpanjang di Malaysia. Rajang mengalir sejauh 563 km dari Banjaran Iran di tengah-tengah Kepulauan Borneo sehingga ke Laut Cina Selatan. Kaya dengan ekosistem, Sungai Rajang bersaing dengan arus pemodenan untuk kekal signifikan dan terus relevan menongkah pembangunan setempat. Dari hulu sungai yang deras hingga ke muara terbentang luas, Sungai Rajang melalui beberapa daerah, perkampungan serta bandaraya. Setia memberi khidmat bakti kepada penduduk di sekitarnya. Ikuti perjalanan mendalami sejarah, meneroka ekonomi, menekuni sosial, mengeksplorasi budaya, menjelajah ekosistem serta menghubung warisan dalam pengembaraan dan perjalanan menghilir Rajang. Terdapat pelbagai pendapat mengenai daerah Song yang terletak di antara Bandar Sibu dan Kapit ini. Dengan bilangan penduduk hampir 19,236 orang, Pekan Song sentiasa menjadi tumpuan setiap kali musim buah-buahan dan menjadi lubuk untuk mencari ikan sungai seperti kelah, empurau, tapah dan banyak lagi. Sejak tahun 1800, kaum Cina dan Melayu telah mula bertapak di daerah Song dengan mendirikan beberapa buah kedai pondok dan menjalankan aktiviti perniagaan. 15 minit dari Pekan Song, terletaknya rumah Edward Jabang di kawasan Nanga Lajan yang menghasilkan pelbagai produk kraft tangan untuk pasaran tempatan. Penghasilan kraft tangan di rumah Edward Jabang ini bukan sahaja untuk mengekalkan warisan, tetapi turut dijadikan sebagai sumber ekonomi utama bagi beberapa penghuninya. Diterajui oleh tuai rumah yang berpandangan jauh, penduduk rumah Edward Jabang sentiasa menghasilkan produk kraft tangan yang bermutu tinggi untuk memenuhi permintaan dari pelanggan. Nama aku Edward anak Jabang. Umur 56 tahun. Aku dah jadi tuai rumah bisa 2 tahun nukal angka aku ingat tuai rumah ke rumah. Nengah Lajan tu nebing Sungai Rajang. Iya dikumbai Nengah Lajan laban bisi ari ulu nya bisi sungai dikumbai orang Sungai Lajan. Rumah panjai aku tu sigi mayuh uhh suba bedau kelia mayuh sigi orang ke tuai kelia mayuh pemandai ba segi kraf tangan ba adat ba tradisional lah baka ngaga ba gumbok uhh nganyam tikai uhh ngaga manik. Nyadi diatu ditampung orang ke rebak baru. Uhh nyadi nya meh uhh asil uhh iya ke bisi ngemai uhh ekonomi. Kami rumah panjai. Ke sebenar iya aku mula ngaga kraftangan manik tu ari aku meda orang ngaga baka sida ini ku sida aunty aku baka chunto iya tangu. Mula-mula suba aku ngaga tangu aku meda orang. Baka ni chara iya ulih ngepunka sigi bungai nya? Aku mula ngaga pengawa kraftangan manik tu agi mit lebuh maya aku agi beumur enam ta tahun enam. Tahun enam suba aku udah mula rindu sereta ingin ka belajar ngaga. Kraf tangan manik tu asal iya ari meda ini enggau aunty aku ke ngaga pengawa kraf tangan manik nya. Ari nya ati aku nu ingin nemu lalu ka nguji bekeni chara aku ngaga kraf tangan manik tu lalu aku ulih ngasil ke ari segi ngaga siti bentuk ngagai siti jenis. Mayuh chorek meh. Semua nya dipelajar aku empu meh enggau aku berunding kediri. Laban aku jarang belajar ari penemu orang, aku belajar kediri meda orang aja. Bisi lah enti utai nya enda ditemu aku, aku nanya bala sida ini ku ke lebih nemu ari aku bekeni chara aku ngaga nya. Aku betanya enggau sida iya, tapi lebih iya penemu aku ari ati aku empu. Kelalu ingin sampai aku enda tinduk sampai pukul tiga baka nya sampai ku nemu utai nya. Aku first ku nerima tempahan suba mayuh tapi yang paling mayuh lah paling mayuh tempahan paling mayuh di nya kelimpah ari baju. Baju tu baka orang family iya. Ka ngaga seset, alu ngaga seset. Bapa iko family memang mayuh lah. And then udah nya ngaga biak ku, ngaga biak. First lah untuk kumpul laban beminat, tadai beminat ngadu biak. Jadi orang ai ulih ne ka ngaga ka aku udah nya sida iya pen uhh cuba cuba aku ka nyual ga. Ka nyual enti uhh enti ulih nyual baka ni uhh jadi iya ka nyual nya tadi nyu ngambi borong iya ngambi borong siko udah ngambi borong 230 iti bayangkan bepuluh iko ejen ku diatu sampai 32 iko au. Ba pengawa aku tu mayuh bala kami serumah sida iya nemu aku tu udah bisi. Pengelandik dalam ngaga kraftangan manik, kraftangan anyaman enggau ukiran sulam. Sida iya bisi ke minta ajar ku bekeni chara ku mantu sida iya bekeni chara ku madah ke sida iya chara sida iya ngambi sida iya nemu bekeni ke aku. Ngaga siti-siti baka chunto iya jenis tu tangu sida iya ka belajar baka ika ku nya sehari nya iya ka ngasuh aku ka meli tangu ari aku tapi aku meri iya cadangan ngambi iya ngaga kediri uhh iya meli manik iya meli benang aku ngepun ke iya aku ngaga mimit setengah udah nya iya belajar ari utai ke dipadah ka aku nya. Bisi sida anu berunding, kati ko utai nya enda dikena agi. Tang diatu patut kitai ngaga utai nya nyadi hiasan, iya ulih meri ekonomi ngagai siku-siku kitai ke ulih ngereja pengawa nya. Nya kebuah utai nya ulih nyadi deh. Aku memang suka, suka bekunsi, bekunsi ari segi mengajar baka chuntoh lah iya bisi ga orang ke mampu meli bisi ke orang enda mampu meli tapi baka orang ke jenis ka mencuba uhh ulih deh ngajar ku baka ni chara ngadu tu ulih aku nadai masalah. Penemu tu Enti debai tua pulai enda depa eh bai tua parai enda demi ngagai orang rugi tua. Laban siti penting sapa anak. Ucho ichit tua ka ngerembaika penemu nya iya bisi ngemai penguntung. Nyadi tempahan nya baka sida iya ke ka meli utai ditempah orang ba aku. Sambil sida iya datai ngagai aku, aku lalu madah, nama kita minat ngaga manik ka? Nama kita minat belajar ka? Aram kitai meli tali, meli manik, aku ngajar kitai sama-sama kitai ngaga. Awak kitai sama-sama nemu. Awak kitai sama-sama bisi penemu ukai semina ari aku aja. Aku nadai ngembuan perasaan rasa besaing enggau orang. Enti orang nya sama-sama pandai enggau aku baka orang nya belajar enggau aku, iya lebih pandai, iya udah pandai ari aku lalu iya bisi ga customer pelanggan ke nempah be produk iya, barang iya. Aku gaga ati. Gaga ati laban iya ulih maju ulih ngaga utai nya ari aku. Aku bebangga lalu aku meri terima kasih ngagai iya laban iya sanggup belajar ari aku, ngiga penemu ari aku ngambika iya ulih nitihka aku enggau nitihka orang ke lebih bejaya ari aku enggau iya ga lah. Aku nemu kita nemu kitai sama-sama nemu lah pengelandik aaa dalam ngaga kraf tangan manik enggau anyaman ngambi iya enda pupus. First iya nya meh aku ngambi gambar, ambi ku gambar nya alu di post ku meh ba status FB ku, ba status WhatsApp semua lah ngagai sida Instagram, TikTok, ah TikTok main-main enggau biak nya. Jadi sida eh aku beminat lah ka enggau ka meli biak baka nya. Ari internet nya aku ngena media sosial, aku ngena Facebook enggau WhatsApp nya, Instagram nya. Amat-amat nyamai ke aku, ngelaju ke aku, ngadu ke pengawa aku lebih senang bebanding enggau iya ke dulu. Nya lah nyadi sida iya suka ari uhh sida iya terus aku terus madah enti sapa ke beminat lah. Laban nyu udah nya tadi nyu udah terjual nya tadi laban sida iya nyu udah bisi ngorder jadi ku open lah open order untuk sida iya ke beminat. Jadi nya aku ka request bapa itai biak ok ulih aku meri sida iya nombor whatsapp ku ka atau uhh tempahan facebook ka. Kira tempahan online lah paling mayuh diatu. Bisi penyekang ku mimit lah baka dari segi uhh inya nama nya baka barang kena ku ngadu kadang-kadang enda chukup nya meh uhh meri penanggul mimit nya ga baka line tu enti ka ngepost iya. Nyu kin ke tebing ai kin baru bulih line. Nya ga siti ga enti datai datai ga gama nya sehari tu ngirum kadang seminggu baru datai ga nya meh uhh pedih iya siti. Ba rumah panjai aku mayuh amat bala aku udah nemu uhh iya ke disebut ku tadi asil kerap tangan uhh utai nya sida iya ka ngemai ke utai nya bejual utai nya tang. Mestilah bisi internet access awak nyamai enggau sida. Diatu kadang-kadang bisi kadang-kadang nadai iya ke mayuh agi nadai. Nyadi harapan aku, aku harap kerajaan nengeri Sarawak uhh ngemai utai nya enggau lengkas lah. Anang Nu setaun, 2 taun empai ga utai nya datai. Laban siti ari utai ke nya iya meri pengidup ekonomi ngagai kami ke diau ba menua pesisir. Nyadi kami ba menua pesisir tu. Nyaut lah utai ke sebut Yang Amat Berhormat Dato Abang Jo. Tapi utai nya nadai, kati ku kami nyaut chaba nya. Ku bisi ngaga produk manik baka selampai, baka selampai bisi ngaga buah kabo, tangu, ajat, tali leher, selampai, marik enggau anting-anting. Nya antara produk ke bisi digaga aku. Lalu aku bisi ngaga produk ke lain baka bungai murun. Bungai murun tapi bungai murun tu jarang ditempah orang, orang mayuh nempah tangu, selampai enggau marik. Sambutan iya lebih tinggi. Aku ngaga tangu tu. Dalam masa satu bulan bekenya laban aku bisi ngaga buah iya tu. Nyadi tu buah simple aja tu buah ukir simple aja butterfly tu baka rama-rama. Nyadi tu tangu jenis Lunchung orang madah iya bentuk manusia iya melambangkan kitai Iban. Melambangkan kaum kaum Iban. Ha baka tu sarung botol tuak kena kitai nyimpas nyimpan tuak bisi bungai terung. Tu dalam bentuk corak iya tu selampai. Siti tu bisi churak selampai bechurak ke bungai baka rindu ke rindu selampai ke churak bungai lalu ajat bisi churak anak katun untuk anak biak anak mit ke ka rindu ke meda ajat. Bisi jurak katu. Mula-mula suba aku mula-mula aku bejual. Aku agi baka bisi orang ka nempeh. Tepasa aku main bepadah-padah dulu meh ari kawan ke kawan, ari jiran ke jiran untuk aku tu mantaika penemu aku ngambi orang luar ulih nemu pengawa ke digaga aku. Udah nya, udah bisi kemudahan internet, diatu aku mayuh customer ke ngudar barang aku nempah barang aku iya nya pelanggan ari Johor bisi ga, sida ari Kuching, Sibu, Kapit. Ke mayuh iya agi ari kawasan daerah Song tu empu baka sida cikgu-cikgu. Sida bisi nempeh ari keluarga aku empu iya ke ba luar kawasan kami tu meh. Ari aku ari baru aku ulih niki ke atas lalu aku ulih ngemai ke produk aku ngagai dunia luar. Pengudah aku dalam bisnes tu, ati aku amat gaga laban aku ulih nampung sara idup ruang bilik aku empu ulih melanja anak aku ari utai ke digaga aku. Siti agi ati aku amat besyukur meh gaga laban semua utai nya ari. Ulih meri perubahan ngagai pengidup, aku ulih magi magi ke modal aku enggau aku ulih nyimpan ke untuk masa depan keluarga aku. Aku ka produk aku lebih maju ukai dalam Malaysia aja laban dalam Malaysia memang temu ku hampir keseluruhan laban aku empu ngepost barang aku nemu dini barang ku nya datai and then paling Tempat luar negara paling first barang ku datai iya nya Qatar, Qatar Doha. Nya pun ari family. Iya ngorder aku post kin. Aku. Arap ke kerajaan nengeri Sarawak ngemai internet access ngagai rumah panjai aku ba nengeri diatu laban utai nya chukup beguna untuk beguna ba ekonomi digital business. Kebuah laban bala aku ditu udah nyaut utai ke disebut Yang Amat Berhormat Kepala Menteri. Lebih agi kami ka ngemaika ekonomi kami empu baka begaga ke kraf tangan. Udah start kami. And then aku ka orang ke biak baka taja iya dia di rumah nadai pengawa ukai reti kitai enda ulih ngemajuka diri empu. Tapi, ari segi minat, kitai bisi minat tu, kitai ulih cuba ngemai nya angkat baka enti ngaga manik. Ari siti gaga, ari siti gaga at least iya tembu nyadi mayuh nya pun minat enggau ulih nyadi rezeki. Inilah satu nama ha, pemanah keunikan kami ditu. Ukai ba nengah lajan tu tang aku bisi ga menua udah ti tengah aku ba seluruh Sarawak. Enda ngira bansa sigi semua kaban belayan mega. Ha. Begulai bepenemu sama nama nya ngatur ba pengidup ka nama utai ke sigi deh dikereja kitai tiap-tiap hari. Sigi muan baka nya nadai ngira dek agama muslim dek agama kristian siti aja dikumbai orang Malaysia. Semangat bersatu padu dan saling hormat menghormati menjadikan rumah Edot Jabang ini kekal harmoni dan hidup di dalam kepelbagaian. Usaha untuk mengekalkan warisan kraf tangan di kalangan penduduk di sini harus dijadikan inspirasi agar penghasilan kraf tangan ini tidak hilang ditelan zaman.